Viene el floreo. Este charro de allá de tierras jaliscienses y militante ahora con Fiesta Charra de don Ricardo Flores. Le siguen las manganas de un experto floreador. Tanto a pie como a caballo causa gran admiración. Al charro lo vuelve el arte y lo distingue su valor. El paso de la muerte, la vida en una carrera. Esta la fiesta charra, orgullo de mi tierra. A donde quiera que vaya llevaré en mi corazón que ser charro es ser mexicano y como México no hay dos. Ahí está don Asensio calándole los cuartos traseros, calándole las patas, que no haga ningún extraño al momento. Qué bonito florece, chavo. De que le vengan a colocar el lazo para convertirlo en pial. Allá viene ya Juan Carlos. Y ya está acomodándose, perfilándose por el costillar derecho. Novillo como que por ahí se le quieren vencer los cuartos. Vamos a ver cómo lo cobija. Bueno, pues ahí está cobijándolo. Jálale, jálale. Vamos a ver el cabecero. Ya vamos a esperar a que entre la otra pata. Vamos a esperar ahí que lo acomode. Ya está caído, ya nomás están en espera de que venga a entrar el cuarto que falta. Ahí está, ahí está. La pata que falta está Ahí por ahí está. batallándole y ya rebasan el minuto 5:44. Ahí está entrando, Ahí está. cual pie en el calcetín. A la medida le quedó por ahí y está estirando, derribando, rindiendo costillar y paleta. Y nos vamos rápidamente